tuaj txog rau ntawm lub nroog Npelehes ntawm thaj chaw uas yug Huab Tais Yexus nyob rau ntawm lub tsev teev Ntuj Church of Nativity. Peb tab tom nyob rau sab nraum lub qhov rooj, peb yuav nkag mus sab hauv lub tsev teev Ntuj mus saib thaj chaw yug Huab Tais Yexus nyob rau lub nroog Npelehes xeev Yudas, Yixalayees teb. Peb sawv daws kub siab luag maj tos mus txog thaj chaw ntshiab uas yug peb tus Cawmseej Huab Tais Yexus. Watch your hand and watch the step. Tam sim no peb tuaj txog rau ntawm lub tsev teev Ntuj Church of Nativity uas nyob rau lub nroog Npelehes, yog thaj chaw yug Huab Tais Yexus lawm. Peb yuav mus saib thaj chaw yug Huab Tais Yexus nyob rau sab hauv lub tsev teev Ntuj hauv qab lawj Church of Nativity. Peb tab tom khaub thiam coob kawg nkaus li yuav mus saib thaj chaw yug Huab Tais Yexus nyob rau lub nroog Npelehes. Peb tos tau 2 xuab moos 30 nas this, peb thiaj li mus txog thaj chaw yug Huab Tais Yexus. Lub tsev teev Ntuj no yog qhov tseem ceeb heev li na. Nyob rau ntawm no tej tsev no lawv tseem tab tom yuav kho ntxiv. Nej ntsia saib neeg coob npaum li no yog npaj mus saib thaj chaw ntshiab uas yug Huab Tais Yexus nyob rau lub nroog Npelehes xeev Yudas, Yixalayees teb, yog thaj chaw yug peb tus Cawmseej. Ntiaj teb neeg tuaj sib nphoo ntxuas tuaj mus saib thaj chaw ntshiab no sib txiv qev tau 2 xuab moos 30 nas this thiaj mam li mus txog thaj chaw ntshiab. Sawv daws npaj siab tos hais tias yuav mus txog thaj chaw ntshiab uas yug peb tus Cawmseej. Sawv daws zoo siab kawg, txawm yuav tos ntev npaum li cas los sawv daws yeej zoo siab txaus siab. Sawv daws nyob nqes rau ntawd no. Ces tsev teev Ntuj thiaj thaij tau ntag. Был положен младенец, которого мы все знаем по имени Иисус. Ему было сделано обрезание как младенцу мужского пола из еврейской семьи, согласно закону Моисея. И в этот же день ребёнку было дано имя Иисус Христос. Это греческий вариант Сына Божьего. На иврите его имя звучит как Иешуа. Why is this taking an hour and a half? Tam sim no peb sawv daws peb tuaj txog rau ntawm thaj chaw ntshiab uas yug Huab Tais Yexus lawm. Ntawm lub hnub qub sawv daws mus hnia ntawd yog thaj chaw yug Huab Tais Yexus nyob rau lub nroog Npelehes xeev Yudas, Yixalayees teb. Neeg txhiab leej tuaj sib tw tuaj sib tos saib thaj chaw ntshiab. Yog leej twg los txog ntawd yuav tsum khoov hnia thiab hawm kiag thaj chaw sawv tsees, lwm tus ho yuav los hawm thiab hnia thaj chaw ntshiab uas yug Yexus peb tus Cawmseej nyob rau lub nroog Npelehes xeev Yudas, Yixalayees teb. Thaum tuaj txog thaj chaw ntshiab no, ua rau yus lub siab nphau npog, ua rau yus lub siab puv npo. Koj tus txawm tsis tau tuaj txog thaj chaw ntshiab no los koj saib daim yeeb yaj kiab no yuav ua rau koj lub siab nphau npog, yuav ua rau koj lub siab puv npo, ua rau koj lub siab los npuab thiab nyiam Huab Tais Yexus ntau dua qub. We will all visit, believe me. Tsis xav thaiv lawv kev, ev xwm nyob tod na. Thaiv lawv kev. Txwv lwm peb thaij tom no. Visit the manger as well. Visit the manger to the left. Two more. Neb ob leeg. Okay. Next. Saib saib rau qhov tias lawv ua tau ntev ntev. Yeah. All right. Mus sab tod mus lub dab nyuj nyob hauv mus. Are you with her? Koj, ne. He's taking pictures. I'm organizing. I don't take pictures. Ask her. Okay. Nyob rau hauv Lukas ntawv Moo Zoo zaj 2, lub tseem ceeb ntawd vaj ntxwv Xexas Aukus tus tshaj lus ceeb toom kom tas ntiaj teb txheeb tsoom mej hwm. Thaum txheeb tsoom mej hwm thawj zaug yog lub caij Kilinyus ua nom tswv Xilias teb, txhua leej txhua tus sawv kev nyias mus sau npe hauv nyias lub nroog. Yauxej kuj sawv kev hauv lub nroog Naxales xeev Kalilais mus pem Daviv lub nroog hu ua Npelehes nyob hauv xeev Yudas, vim Yauxej yog Daviv tsev neeg thiab Daviv caj ces. Yauxej xav muab Mab Liab sau npe nrog nws, vim Mab Liab yog tus nws qhaib, thiab Mab Liab cev hnyav lawm. Thaum nkawd nyob Npelehes txog lub caij Mab Liab yuav daws cev, nws yug nws tus tub, nws muab ntaub qhwv thiab muab tso pw hauv ib lub dab nyuj, vim lub tsev txais qhua tsis muaj chaw rau nkawd so. Li ntawd thaj chaw no yog thaj chaw uas Mab Liab yug Yexus nyob rau lub nroog Npelehes xeev Yudas. Ntiaj teb neeg thiaj li tuaj saib thaj chaw ntshiab no ua koob hmoov. Thaum tuaj txog thaj chaw ntshiab no, ua rau yus lub siab nphau npog, ua rau yus lub siab puv npo. Koj tus txawm tsis tau tuaj txog thaj chaw ntshiab no los koj saib daim yeeb yaj kiab no, yuav ua rau koj lub siab nphau npog, yuav ua rau koj lub siab puv npo, yuav ua rau koj Leej twg tas lawm ces, leej twg tas ces tawm. Nej ua ntev rau peb mus tos tsis tau, hais rau nej paub. Ntawm no yog thaj chaw uas ntawm lub dab nyuj uas muab me nyuam Yexus pw rau saud thaum yug tau nws tas muab pw ntawm lub dab nyuj. Lub dab nyuj uas muab Yexus pw rau saud, tom lub hnub qub puas tab uas sawv daws mus khoov pe thiab hawm yog thaj chaw yug Yexus. Ntawm no yog lub dab nyuj uas rau nws muab nws pw rau saud ntawm lub nroog Npelehes. Sawv daws mus thaij duab ntawm thaj chaw ntshiab uas lub dab nyuj uas muab Yexus pw rau saud thaum niam Mab Liab nyiam quav yees tau nws. Lub nroog Npelehes xeev Yudas, thaj chaw yug Yexus. Tau lawm, tau lawm, tawm mus. Okay. Go upstairs. No no koj thaij, tswv koj thaij. Gather them upstairs. All together. Quickly. I'll take you guys, okay? Okay. Good. Very good. Here. Come over upstairs. Ntawm no yog lub tsev teev Ntuj uas Church of Nativity, uas yog nyob rau ntawm thaj chaw yug Huab Tais Yexus nyob rau lub nroog Npelehes.